Alla sì, questo è l'elenco No, il tennis Eh, il ping pong è il nome Ma quindi famo io e jammo? Sì, le squadre sono Iwer K contro Zano e Marzo Vai Marzo, vai Marzo Porco Dio, sì Via a destra, capo I piagnistei Porco Dio, senti quest'altro Mamma mia Marzo, quanto sei bello Sì, ha tirato una mina Grazie per il livello 1 e per il livello Luca, grazie dei 13 Ma che è che ha battuto Zano questo? K, K, mettite un po' più dietro K, più dietro Ah sì, mi metto un po' più dietro, ok Facciamo il giocatore K? Una volta Ma se porta a casa Non penso che Zano sia Ah sì, però Zano è un cancro Porco Dio, ma viene sull'anello debole Ah beh, mi chiede stronzo Ah K, ma questione dei riflessi, mannaccia La co-X la prendi Ma che è l'anello debole Già la puttana Voglio uccidermi Eh, vabbè E' ballonetto Giamma, se fai il muro non posso premere X Ah ok, scusa, scusa, scusa Gabriele, grazie del sabbetto per luglio Matti, grazie vicento Ok, ok, già, già, già Tranquillo Porco Dio Questi ce fanno Sponnelo 5-0 a casa Sì, questo è il C E' quel 5-0 K Guarda che ha preso il gioco Dai giammo, dai giammo Dai giammo Devi andare K, quando devi passare la palla Devi andare dove vedi che la palla casca Non un po' più lontano Perché se no ti fatti porto Ok, ok, è che un attimo c'è ancora un FIFA calamita, capito? Come c'è l'uomo? Prego Oh no, io penso bene Ma quindi domani stiamo a fare con la chiacchierata Sì Già ha detto sì Guarda che andrà da prende sto tumore K, non mi devi stare sotto Ma quanti siamo? Da E come si blocca, Gio E penso che siamo Quadrato, però, e te conviene stare più dietro, Zà Uno da un lato, uno dall'altro Come stiamo a motivo E saremo in cinque Guarda lì Non sta troppo sotto rete, K Quella è tua No, me stanno a distra, porco Zanno mi ha distratto Ma che stanno distratto Quanti c'è domani? 5-5 E poi in realtà Quanti cazzo volemo S, Siamo Bella No, me ne vado, Z Ah sì, ma non ci Ah sì, ma non mi preme Ma io mi ne vado Ma dimmi che ce ne vuoi Ma secondo te io gioco per perdere Ma sì Ma te ne preme X Ah riesci a giocare Sì, ma riesci a giocare Che so, c'è Bello, Xì Matti, grazie Vicento Se perdo, se perdo Stelenco non voglio sentire Una mosca volare Ah, hai perso Mamma, io vi faccio volare tutti Non voglio sentire una mosca Ah sì, noi andiamo a vincere Non ti sta preoccupare Vincemo nel calcio Ma io, K, ti direi Ti direi che andiamo Ma sì, ma il calcio Non ci arrivamo Se noi perdiamo i primi quattro sport Anzi, ci arrivamo a calcio Come fanno a perdere i primi quattro sport? E come fanno a perdere i secondi? Guarda No, io no, io devo cambiare No, io non devo levare la stream Dezzano perché c'è Non lo sopporto Io una persona così Ma stai squadra con me Ma almeno guardate la mia De stream Gesù Cristo Eh, ma ce l'avevo tutte le tue prese Ho messo pure la musica del circo Mentre parlavate Ce l'avevo pronta qua La musica del circo Talbino Porco Dio Anzi, ma fate i next Mamma mia, Dennis Peggio, mi sento Ma chi è che non schifo? Anzi, questo potrebbe essere Anzi, è il gioco È il gioco Questo, questo si potrebbe essere Un bel mamma c'è Anzi, no, Marzoni No, c'è un maiore Anzi, è come way out Rugby contro dei Dezzi Anzi, io non ho mai giocato Io mai giocato rugby Neanch'io È bello, regà Anzi, Nercilli Azzini, il chill proprio Allora Proprio lei è la più bella Hamburgerona Vestita con lo smoking bianco Allora Deve andare al suo matrimonio E qui devi lanciarla All'inizio Sì, sì, sì È il classicone È il classicone Smocete, KR1 Ricordate che Esatto Eh, vedi Che poi fai dribbling così Sì Vai, Marzoni No, ho mandato al bar Vai, prova, c'è KXX Ma K Ma almeno prova Faccia buttarlo da sotto Ah sì, non capisco Quale Cioè, sono un personaggio Perché tu c'hai lo stesso vestito loro Mannaggia la madonna Eh, hai capito I wanna die, signore Cioè, capisci Eh, Castro Giovanni Vabbè, però lo vedi quale sei te K Dio cancaro Marzò Giuninio Pernambucano Pernambucano No, non si arriva Sono due tempi E basta Che palle Porco Ma io non so quale so Sì Ah sì, lo vedi C'è, lo vedi Ah sì, fazzone Fazzone Parte il fazzone Parte il fazzone Che ne manda a casa due Un altro Il fazzone Il fazzone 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 No, mannaggia la madonna Addio cane Tutti gli angeli in colonna Ma non c'è la mia squadra Ma per Ma dove stai Terzino Ma K Ma te c'hai C'hai Adesso Sei un po' troppo defilato Cioè, mua Ti metti la quaresma Ah sì Non ti sto capincazzo Certo, rugby col K Ma quaresma Mettelo Porco Dio Davvero Cioè, questa Questa è regalata Praticamente Cioè, questo Ci arriva a questo Cioè, deve giocare Almeno sei partita Rugby Prima di capì Come funziona Ah, ma metti Che qua è Tu hai visto come stai Invento Sì, va della Quindi la metti Un po' così Da interno Forse pure un po' De più Tipo così Fai perfect Sul paleto Mo Ed è Oh No, è fuori È dove Ma come si faccia Dove lo tenere il primo X No, no X E poi lo dovevi ripreme Dopo Ma perché Perché stanno Appunto K Stanno appunto Azzì, azzì Nel chilling È quel ginosa Mamma mia Marzo Sei un tumore No Non ero io Bello Vai muscoloso Mandali al bar Prendi palla Vaci Nostra No, non c'è Sta un nostro Qui che preme Prima di X È vero Bello Bello Vai K Vace Vaffa Punto R Bravissimo X X X X X Bravo K Bravo Bravo Grazie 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 Ho capito Che c'è Stai le nuove Regà Vi paro Impossibilità De fallo Bravo Ok Ok Già Ma Già Ma Già Ma Mo Mo Te la butto Te la devo schiaffarsi Ah sì X Poi E poi No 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 K No no Il vento a destra Che cazzo Tiri lì Basta No Non è così forte De meno Così Così X E poi Zanopalo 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 C'è Ma A me Fagli male Fagli male Ma passarla Effettivamente Sì Se la passi A fianco Sì frate Ma la squadra mia Ma perché gioca così Cioè A me Io ho la squadra Porco No Ma che sto a fare Non so che devo fare Premix K Premix K Premix Ma Che cazzo fa Ma che sto a vedere Ck No Mi è uscito Mi è uscito Ma che ho sbagliato Porta Ho fatto la cosa Ma come Ma era il K Non era uno di noi No no Era il K Ma batte N'affanculo Passa sta palla Passa sta palla Con X Eccolo Ti prego Mi serve Sto punto Mi serve Come il pane Perché non corre Abbiamo sbagliato Porta Ma te la fa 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 Andate via Ma te la fa Grande Grande E passione Ah sì Ah sì Ah sì Per favore qualcuno Che faccia clip Per me è stato il potere Sì Per andare la porta Perché pensavo Cioè tu hai anche Sprecato il potere Eh questo è gol Sieda Capirai questo C'ha Tokyo is my life Ma vaffanculo Va Mannaggia la madonna No Ma K Io non avevo capito Che era il K I wanna die Ah sì Ci ha sprecato pure il potere Non avevo capito La porta Non avevo la più pallida idea La prossima settimana Ne famo una settimana Perché? Fili grazie per il Prime Ma io non c'ero arrivato Riga Cioè io non l'avevo capito Sembra Grazie per i tre mesi Col Prime Ben tornato Io non c'ero che avrei arrivato Oh Anto Grazie per i cionabini Porco Gesù Cristo No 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 Ma la prende Devi comprare una Vai vai Che devi comprare una Tipo un codice Cinese È una cosa complicatissima Continuo già No guarda che Bucio de culo Questi Bella bella Ma questa come serve A marzo Eh X Al momento giusto Vai K Vai in porta Oh scimmie Bello K E fa sto X Bravo Kappone Bravo Ma no Grazie per i tre mesi Proventano Tra exagrazione per i cento bit Bravo Mu la devi infilare Mu la devi infilare Kappone Mister fa me uno spammetto E' partire il treno Grazie E' di passare il pallone In questa modalità Teoricamente si Siete stanno a marca in tanti Eh così Sì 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 Perfetto Mamma mia che Eh marzo Ci abbiamo i poteri però Kiko grazie per i no La regola Se non ho ancora usato Ma sai qual è il fatto Che lui c'ha l'alcio Al team con tutta gente forte Noi siamo forse Porco Ah ma il potere non ci fa Ah si ma non si fa Il potere è una delle cose più scrittate che abbiamma Cioè non Il potere non si fa nemmeno fermare Ma questa mi è male il potere Si ma Si però c'è capito Ma loro fanno a fa Per forza di cose due punti col potere k Mentre tu invece l'hai sprecato per tirare la porta nostra Cioè questo è il problema gigante di fondo Mannaggia a Dio Mannaggia a Dio Uomo uomo fiore del Marzone Si porta a casa Eh ma non sbaglierai mai Marzone Come fa a sbagliare la C? Non posso fidate Ma il Marzone è mezzo Clean maestro Clean A Tyrking dei Dei time finish Con facilità la infila Mannaggia la madonna boys No valla a pre No porco Dio mi è rimasto pezzato Ma c'è Corri corri K Porco Dio Vai vai corri corri Vai più centrale possibile K Più centrale più centrale X Porco Dio Mamma mia se lo vendeva mi veniva da piano Ero lì Gli stava a tiraggio i cazzotti Grazie per la cittura Grazie per la cittura Grazie per la cittura Grazie per la cittura Bravo K Bravo K Porco Dio Mamma mia se lo potere che è tornato E' stato buono come il palettiere Mamma mia veramente Mamma mia se A devi infilare però K A devi infilare Qua vai nerci No Sì nerci Bravissimo Beh è facile Non è merito Nergiling Nergiling Mi sa molto è facile Come si usa Lollo grazie V50 L1 R1 Ah ok Uffo Uffo Gigione gas per i 21 Muau Jay Che cazzo fai già Ah zio Sì è una tecnica Vai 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 col fazone Vai col Una apia Buono buono è nostra Ma come se muovono male Porco Dio sto gioco Ma che è No mi sa che Bello Vai Ambu Hamburger Amburger Guarda come si lancia sul prosciutto Sì Senza senza Sì Ma sì ma che numero è Ma avevi detto uno bello Che è sta roba Bello bello Che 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 eleganza signori E il rugby è bellissimo Sì ma da che posizione è Scusa Eh perché Dipende da dove la butti fuori Dipende da dove arrivi Nozzi Anche una possibilità Eh ma come fanno guardo Frate che cazzata che ho fatto Ciao Fede Grazie per il sabro Ben tornato Bravo Vai grande potere incredibile Hamburger Una ne manda No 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 Vacci vacci Muscoloso Muscoloso No muscoloso No viene fermato Eh No No Marzò No dai ma Ma lo dovrebbe prender Sì Per logica Eh ma Noia Fanno uguale Marzò Eh Marzò Eh Sì Fede che Ti deve avere due mesi Non ho una idea Sì Civetta Grazie per i 50 Ma sì ma di norma Lo dovrei poter prendere Cane Dio Tocca a sperare Ma frate ho fatto quell'errore Infatti gli si fanno spam Eh niente Porco Dio L'ha anfilato Zì quanto manca Fischia subito Zì È che quello è il problema Ciao chi me Che è la tiella La devi tenere A chiunque arriva La devi tenere A più io A più io A zì nel chilling Nel chilling Corri Corri 480 kg Che corrono Vai Così Driblino E poi si lancia Così Che roba Sta cosa Uff Sì Che mi ha dato il potere Che bucio De culo Che bucio Guarda oh Non aveva fischiato Roba che se prende Palla zanna Se prende la pallazzana Era finita Ancora piangere Era finita Ma che l'uragano Catrina C'è sta qua No sta in porta Zì L'anfila Francia grazie 170 Bello L'anfila I barbo su FIFA 14 Mi ricordo Se è crudo Il prosciutto Va bene Se lo so Spam di hamburger Una signor in chat Grazie Uff Io non sono mai riuscito A prendere Una palla all'inizio Zì Ma è niente Mo' sa muover K Quindi è questa È la prima Dai Guarda Logan Paul Dietro No Devi fa X Quando si chiude Veloci Vicino Insomma Guarda subito Logan Paul Come va Prende sta palla I passaggi Inizio bruttissimo Le maglie uguali Mi capisco il cazzo Io sono nudo Mamma mia marzo Eh ma St'annasse No Il tigre Eh niente Ce l'ha infilato Bocca al lupo Che ha fatto Capiremo il cazzo Vai vai Passala pure sta palla Bravo Bravissimo No devi tenerlo Oh Ma zì Ma zì Ma c'ha senso Ma coppio che ha combinato Stanno a fare da sotto K Prova Provaci Provaci Guardato Guardato Si è l'anfila Pazzesco Grazie Giù del prime Hai stai In 2k 21 Che bomba Che meraviglia Oddio Che bello Pegli delle stelle Ma zì Ma mi è partita La cazzo Fai in nero Non puoi cambiare Sto cielo Oh sì No zì Ah Bello No Ah zì Mi stavo a morire Con l'acqua Buono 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 Mi è entrata tutta l'acqua Dentro al naso Zì Porco di No io ho fatto muro Con Logan Bello Ambu Parti Ambu Parti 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 sotto rete Come seleziona Bene il passaggio Con quadra No no Infilalo Quadrato Tenuto prebuti E poi tiri Porca madonna Eccolo Ok Dai Ah ragazzi Sto spam a x Non mi viene un pallone Che gioco di merda Ah zì E te golle Bisteccona Porco due Bisteccona Ma che te sei sentato Fin c'ho parole Mi devo svegliare Bisteccona Mi devo svegliare Ma io devo giocare A peggo l'uno Un amore Ah Perfect timing Vai Non entra Porco dio È Logan Paul No L'ho perso Ma che è Ah zì Ma che è Ma come rimbalza X x x Prova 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 Il passaggio Fidate Oddio L'ha fila Il tigre La prende Un dribbling E poi l'ha filata Dietro Bellissima Ah zì Ma gli avevo fatto Il perfect timing Oh È il tigre Oddio L'ho mandato a barra Oh Mamma Il tigre Ah zì Ma che sto a vedere Ma che sto a vedere Oggi Eh questo è dentro Zao next Ma che è po' Eh zì Gli stavo a sculacciare Gli stavo Gli stavo a sculacciare Se vola Però te sto bosteggiando Sto x Fa sto x al centro Fidate C'è sto C'è sto No cappo Non te la fa rubà Così No questo Eh l'ha filata Buono buono Bistecco Una valla Prende Bistecco La mezza Tre Vai vai No non è fina Stai in prova C'è Guarda che cos'è Ah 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 Ma questo se l'ha Passata Ah zì Che cos'è Ah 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 Vedi a book Vabbè dai ragazzi Porco dio Oh dio C'è ma c'è ma C'è ma Le zine Gli sto a tocca Mamma mia Vanzo Grazie dei due Ma che è stato Sto Ah zì Io schiacciamo Guardato per tirare Continuo a fare 70 euro Giozzo Ma lo devi prendere Prevcuto Andrei grazie per i cinque Meno C'è Razzaro lì Che stava a spammare Tutti i tatti Che volevo 70 euro Non dico una mignotta Ma almeno un bocchino Te ce lo compri Ah ma E quando ti passa Nercilling Ah ma oh Buono A zì Ah zì Duin Duin È una bomba A zì Se vola A zì stiamo 3 a 1 Avemo girato A zì stiamo A vincere sto football C'è praticamente Amo vinto Matematicamente Il calcio Conzano Il calcio E so forti Loro Tocca sta bene Ma perché ogni volta Che vinco Senti come piagni Ma che sto a piagni E zì Il calcio con lui E me Vente sto a dire Che sei bravo Alla un po' Sovalco ditte Che sei bravo E vabbè Già perso Ma non l'ho detto Abbiamo già perso A me mi sembra Che state piagni Più voi Ah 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 Su Ma di niente Quanto cazzo è bello Il carota Veramente Quanto cazzo è bello Il carota No chi non l'hai messo È lei Proprio lei Sì Io sei mia viola Bello Bello nel chilling Sì noi siamo i viola Sì Muscoloso in rinvio Sì muscoloso in porta A zì Si trasta sempre ormai Eh sì Un maestro Bello c'è Darone Ma no ma Ma mai stessi Ma capa Porco Dio Ma non fa mai falli Ma hai ucciso C'è Dar Adatto non dai cartellini Eh ho capito Ma io stavo andando a porta Me l'hai stompato Eh questa è golla Ma che muscolo Via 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 Amica Vai Vai Solo motore Solo motore Ma che fa Hamburgerona Guarda che gli è andata a prende Ci hanno pure loro Il portiere forte A zì a zì a zì A zì a zì Tocca Stasciare il marzone No c'è la c'è la il marzone Dalla Guarda come è passato Va la chiude Va la chiude Fidate Passaggio Madonna Il muscoloso Ma che ha preso A zì io l'ho spostato A burger A burger A burger Ma le faccio il cucchiaio No guarda che è andata a prendersi È andata a prende Tira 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 quadrato Pure il Tira tira No c'è faccio Ci devi andare Ce l'hai ce l'hai Mi vedi hamburger Fa quadrato Fa qualcosa Devi fare qualcosa A zì l'ho chiuso Ho capito Ma se non tiri Devi tirare A zì perché ho fatto il drag back Ma che me frega del drag back Devi tirare Vedi solo motore Da qua solo motore La vende Solo motore Lo voglio morto Ogni giorno che passa L'ora è grazie dei sedici Udi grazie dei due I venti grazie dei tre A zì solo motore E' il boss finale Su qualsiasi gioco E' incredibile Argy grazie per il prime Luca grazie per i quattro Mirko grazie per i tre Carmeloze grazie per i tre Andrea grazie per i cinque Madonna che swatta In game solo motore Ma dove la mette Ma dove la infila Quest'uomo Cazzo c'ha il potere C'ha il potere A zì Ma gli si ruba Gli si ruba Nel chilling A zì No zì hai trollato È solo motore Ma dove è? Vai Mi vedi al centro pure? Bellissimo A zì che filtrati hai fatto? Ma gli faccio il cucchiaio Guarda che è andato a prende No non ci posso credere Ma cosa fa? Se non fischia Eh no ha fischiato Ma zì ma che cosa fa? Evi là Grazie per i cento Stiamo vivendo Quello che si chiama Quel game Porco dio Zì ma non ha senso Vai capo Vai capo Da parare il gol Da merda C'ha parato Porco dio ha fatto Una parata lì In senza Ma la mia zì Con la manina Porco dio È muscoloso Eh ma mo è muscoloso C'ha sempre Il suo cooldown C'ha il potere Se mi riesci Guarda che andata a prendere La porta Guarda che gli ha preso Sì Guarda che gli ha preso Quella mezza che andata a porta Eh sì Oh bella Oh è mano Bello il doge Oddio il portiere fuori dalla porta Grazie Le anch'io Ho già avuto esperienza Del famoso portiere Fantasio Voleva fare la grigliata Oh zì C'hanno doppio potere Eia Porca bro C'hanno doppio potere Bello lì Grazie per i sei mesi Ben tornato Stanno sto doppio potere Che non mi piace Infatti sì C'hai ragione Tocca un attimo Fa così Fidate Hamburgerona così Così E terzo Oh Hunter grazie Prime Oh kk Con x Con x tenuto premuto Fidate x tenuto premuto Al centro Al centro Eh zì Niente Non l'ho premuto Zì Me l'ha tirata da sola Ma come non l'ho premuto Ma perché Te l'ho pure detto Eh niente Questa è gola Ed è gola Aspetta Se vuole tenere il potere Ah c'è il darone Si butta muscolosi Ma zì E caccia l'uomo Muscolò ma che fai Non preme triangolo Ma zì ma non ho premuto No lo devi Ne hai premuto Così se perché cazze Cazze di sette mesi Ma tanto C'è almeno Ma entrano mai D'altro Voste caga questo Quello Infatti porco dio Porca troia Già ma Azziner chilling Fidate Azziner chilling Mi vedi Mi vedi Bello Dai che c'è La hamburgerona da qui Ma che è Oh È meravigliosa È la stella del Taipei Signore È la stella Scende giù Tutto lo stadio Viene giù Signori Anzi Io penso che Se devo spendere 70 euro Su sto gioco Preferisco Non lo so Comprarmi tipo 400 rocchetti Angelo Grazie Mi c'è Ti metto nel congelatore C'è campo Vincolo motore Sì sì Mamma mia Hamburgerona È man of the match Sto game Sì Si ha usato La fenice del fuoco Non il grande tiro Da davanti Porco dio A nasa Sì Dai dai Next Dai Next Next Elenchino Eh sì Sì Guarda che palletta C'è là C'è là Fidate No beh sì Ma non è possibile Oh eccola Hamburgerona No Se la prendeva No no Ma tu Ma perché Bravissimo K Bravo K Va Lascia Lascia La nerd chilling Solo No solo motore Porco dio L'ammazzo Porco dio L'ammazzo Sono motore Tiraci Tiraci Oh Grazie mille Grazie mille Per lo Scraggio Grazie Dei due Giallo Grazie mille Ragazzi Benvenuti In game In game In game In game In game C'è Regà Guarda lì Me lo accade Pure quello Queer baffetto Sculacciati Vinto Vinto Matematicamente Così Bravi ragazzi Mettelo sul curriculum Grazie mille Grazie mille Mettetelo in the curriculum Ah Lo metto proprio lì Fortuna che Costo Fortuna che Costo Lenchino Ce l'ha Lavorata Per la apple In california Grazie mille